"Bang, ado oleh-oleh untuak abang. Talatak di ateh meja di rumah. Babungkuih jo sapu tangan. Nyo tinggaan dek malaikat tu untuak abang." "Apo isinyo, Diak?" "Ndak tahu awak doh, Bang." "Bang, kok ndak dicaliak?" "Badoso ambo mancaliak, sabab katonyo untuak abang." A bara lo jujur bininyo tu, Pak. Kok bini apak lah nyo kakeh malaikat apak tibo tu. Akhironyo 10 buah kurma, tu balasannyo. Bapak Ibu yang mengeluarkan infak tadi untuk kesejahteraan masjid kita, diganti rezekinya oleh Allah kembali dengan rezeki yang berlipat ganda. Amin. Ya Rabbal Alamin. Warahmatullahi wabarakatuh. Rancak nagari Gunuang Malintang, Pangkalan jo Koto Baru. Dek lah lamo kami ingin datang, malam kini ari ujan kito batamu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lai sehat sia bapak ibu-ibu? Nanti mati yo caliak. Bara nan ka sehat awak, nanti mati juo. Makanya Nabi menyuruh kita, "Aktsiru dzikra hazimil ladzati, yaknil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Lezat dalam pangkat dan kedudukan ketika mati hilang. Lezat dengan kekayaan, banyak uang, banyak harta, banyak emas, banyak kebun, ketika mati hilang. Lezat makan dan minum dengan makanan yang enak, ketika mati datang, hilang. Kalau kito lah mati, sasayang-sayang urang ka awak, lai namuah nyo maunian dakek kubua tu kan tigo ari? Ndak. Awak surang satingga situ. Itulah yang akan kita persiapkan perbekalan untuk dibawa mati. Setelah mayat ditanamkan, ya kan, babaliaklah duo pulang. Fayarji'u isnani. Nan ma nan duo babaliak pulang tu? Ahluhu, keluarga. Maluhu, harta. Wa yabqa ma'ahu wahid. Hanya tinggal dengan kamu satu, amalmu. Nah, kini ambo tanyo urang Gunuang Malintang, ado ndak urang baagamo Buddha siko? Urang baagamo Hindu? Kristen Ortodok? Urang Islam nan tak sumbayang? Ah, iko nan masalah, Pak. Ah, nan ka nyo mati dek urang. Ini kasihan kita, Pak. Dia rela beragama Islam, tapi tidak salat. Dia mau beragama Islam, tapi tidak sambayang. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, ambo buek ilustrasi, ya. Diganggam iko jo limo jari, rukun Islam kalimo. Indak pai awak ka Makkah dek pitih indak ado, lai Islamnyo awak. Indak bazakat awak, arato indak sampai, lai Islamnyo awak. Indak puaso awak, dibayia se pidiah indak talok, lai Islamnyo awak. Tapi kalau syahadat jo salat nan ditinggaan, ba, ambo lapeh nan duo ko, ah. Ah, banyak. Jadi orang yang tidak bersyahadat, orang yang tidak salat, secara tidak langsung dia sudah keluar dari Islam. Jadi, sampaianlah ka kawan-kawan, ka anak-anak, ka kamanakan nan tak amuah salat, ya kan? Kalua sajolah kalian dari Islam sajo. Namonyo urang ndak baagamo. Sebab orang Islam itu salat. Kenapa? Salat itu komunikasi dengan Allah. Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Awak kalua di kubua nanti, Pak, indak basarawa, indak babaju, batilanjang leh. Lai indak malu urang padusi tu, Ustaz, tu urang laki-laki mancaliak se ka inyo. Di akhirat urang batilanjang tu ndak tacaliak aurat urang tu, Pak. Dek bareknyo huru-hara itu. Saudara melupakan sahabatnya, ibu melupakan anaknya, adik melupakan kakaknya, dia sibuk. Apakah kitab akan diterima dengan tangan kanan atau kitab diterima dengan tangan kiri? Paluah awak sainggo lutuik manuruik doso awak sorang-sorang. Ado paluah awak sainggo lihia, ado paluah awak ilang jo kapalo-kapalo. Lai ka tacaliak jo aurat tu? Indak. Nyo itu tanyo dek urang, gadang ati urang laki-laki mancaliak padusi batilanjang kalua di kubua tu, Ustaz. Indak tacaliak itu doh, Pak. Mamikia nasib masiang-masiang. Kalau lah tibo kitab, apak tarimo jo tangan suok, atau lah mulai apak galak. Karano apak rajin salat wajib, rajin salat sunat, rajin bainfak, sayang jo bini. Apak lai sayang jo bini? Ado urang nyo tampa bininyo, Pak. Ambo kalau jo ambo basuo, Pak, urang sadang manampa bini tu, ambo tampa lo lakinyo tu. Sebab itu, indak tahan ambo mancaliak padusi di tangan itu doh. Jadi, apak ubahlah laku lai, beko nampak dek ambo beko. Bia pandai na apak basilek, ambo lawan. Iya kan? Ambo lawan, kalau padusi nan ditampa. Iya kan? Urang padusi ko maabehan salero awak. Ditampanyo, beko tabaliak kalangnyo, nyo agiah kopi tubo mancik. Ah, apak mati. Bu. Kini awak tabligh akbar di masajik ko, di nagari Gunuang. Ado jamaah tadinyo lah barencana nak ka pai. Kironyo ado nan lain nan paralu, ndak jadinyo pai. Pitih lah nyo masuakan ka dalam amplop. Ah, katonyo ka tetangga nan ka pai, "Uni kan lai ka pai ni, lai bakirim ambo ciek yo, agiahan ka pak pangurus sadakah ambo ko, ah." Buliah ndak? Buliah ndak model itu? Buliah. Ibu-ibu jo apak-apak lah gaek, ndak talok puaso lai, dibayia pidiah jo pitih. Buliah ndak? Buliah. Apak-apak lah pai haji, ibu-ibu lah haji. Urang tuo awak dulu dek baranak banyak, ndak sempatnyo naiak haji. Mandaftar apak jo ibuk baliak, tacabuik lo nomor. Pai apak jo ibuk ka Makkah baliak, diniakan untuak amak awak jo ayah awak. Buliah ndak? Buliah, badal haji namonyo. Ibuk pulang di ladang atau di sawah, lah takampai sasudah magrib di ateh kurisi. A kecek ibuk ka suami, "Da, uda gantian den salat Isya ko yo." Lai buliah? Ha, itu, Pak. Jadi, apak sampailah, sampai manyampailah, nan maninggaan salat ko, Pak, gugur keislamannya. Sebab salat tu komunikasi awak jo Allah masiang-masiang. Urang nan maninggaan salat, putuih komunikasinyo jo Allah. Nasi Allah nyo makan juo, aia Allah nyo minum juo, bumi Allah nyo pakai juo. Nyo tanam juo gambia di bumi Allah. Tapi nyo ndak salat. Kalau putus hubungan kita dengan Allah, Kita mudah stres. Kita mudah gangguan jiwa. Kita mudah menjadi gila. Karena apa? Ndak berkomunikasi jo Allah. Jadi masalah salat ko, Pak, sampailah ka anak-anak bujang awak, ka anak-anak gadih awak, nan banyak lalai. Iya kan? Nah, tu sampai. Sebab apa? Amalan salat tu kalau beres, kan awak kalua dari kubua tadi. Dipareso amalan salat ko beres, ditarimo amal nan lain. Pasti kitab ditarimo jo tangan suok. Kalau lah jo tangan suok, Pak, tu lah cerah muko Apak nanti tu. Kalau Apak manarimo kitab jo tangan kiri, oh, indak ado lai. Di dunia ko ilang pitih Apak 500 triliun. Ndak baa doh. Tapi kalau di akhirat Apak nanti manarimo kitab jo tangan kiri, rasailah. Lai tadanga dek Apak tu? Lai. Ayo itu. Ah, baramallah nan elok-elok. Nan ka sawah ka parak jan dikabia-kabia jo tanah urang. Kan ado urang ka sawah ka parak ko nyo aliah bateh tanah urang. Ha, tu. Itu babayo karajo tu, Pak. Nan manggaleh bareh, nyo campua bareh Dolok jo bareh Solok. Ado ibu malakuan itu? Mangaku se lah, ado ndak? Kalau ado, baranti lai. Kalau indak, alhamdulillah. Bu, ado ibu nan manggaleh pisau di pasa? Nan urang manggaleh ambo tanyo. Pisau ko buatan Sungai Pua, apak kicek buatan Singapura. Takicuah urang mambali, gadang ati apak karano tajua maha. Ndak takana dek apak doh, bahaso itu dicatat dek malaikat. Kalau nan mambali tu urang Palembang, awak kan ndak ado batanyo di pasa tu, nyo ka mambali apak urang ma? Kan ndak ado kan? Nan mambali pisau tu urang Palembang, nyo bawa ka kampuangnyo, nyo takicuah. Nanti kama ka apak cari alamatnyo, ka mintak maaf ka inyo. Awak ndak tahu. Amuahnyo kok ka mangicuah awak, ditanyo urang ka balanjo tu sadonyo, "Di ma kampuang Apak, Pak?" "Kampuang ambo di Sungai Lilin." "Baa itu, ambo ka mangicuah Apak manggaleh, Pak. Nanti buliah jaleh alamaik Apak dek ambo." Itu semuanya tidak akan mungkin. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, itu baru pemanasan. Yang saya hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Takhlis Gunuang Malintang. Kecamatannyo Pangkalan Koto Baru ko? Ya. Yang saya hormati Bapak Kepala Wali Nagari, Bapak Ketua Bamus, Ketua KAN, sagalo niniak mamak, nan baurek baka tunggang, nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Ambo doaan sadonyo sehat walafiat. Nan kito hormati alim ulama, cadiak pandai, ulama nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Mudah-mudahan alim ulama kito atau MUNA Nagari Gunuang Malintang diberi kesehatan oleh Allah. Yang tidak kalah pentingnya kita hormati ibu-ibu. Di nagari awak ado babarapo komunitas ibu-ibu ko. Yang paling besar organisasinya, bajunya sama seluruh Indonesia, namanya BKMT. Badan Kontak Majelis Taklim, tu saragam bajunya seluruh Indonesia. Yang kedua ada BMT, Majelis Taklim. Ada lagi ibu-ibu dari Muhammadiyah, namanya ibu-ibu Aisyiyah. Ada kesatuan ibu-ibu lagi yang suaminya masih dinas di kepolisian, namanya ibu-ibu Bhayangkari. Ada ibu-ibu lagi yang suaminya jadi ASN atau pegawai negeri, alun pensiun, tu namonyo ibu-ibu PKK. Dan sadonyo itu pakai ketua, ketua PKK, ketua Aisyiyah, ketua Wirid Yasin, ya kan? Tamasuak ambo hormati ketua julo-julo. Ha, nan mangumpuan pitih, bajulo-julonyo, sia dapek dahulu, sia dapek kudian. Ambo bapasan ciek sajo. Ado urang dapek julo-julo partamo ko, Pak, urang 22 banyaknyo. Kan 21 lai ka nyo bayia tu sudah tu. Hanyo pindah tangah malam. Ya kan? Larinyo sudah manarimo tu. Itu uangnya tidak akan berkah. Ibu-ibu, ado nan tak ambo hormati malam kini. Mudah-mudahan ndak adonyo siko. Sia tu, Ustaz? Urang nan karajo di PT Budanir. Ado? Nan Budanir tu lai tahu, Pak? Apak indak-indak sajo. Budanir tu Badan Usaha Dana Rentenir. Ha. Walaupun ndak itu namonyo, tapi apak mamparanakan pitih, berarti apak sinan karajo. Bapasalangan pitih ampek, bamintak bayianyo anam. Atu di PT Budanir namonyo karajo tu. Badan Usaha Dana Rentenir. Akan hancur ekonomi nantinya. Karena apa? Riba tu dikutuk oleh Allah. Hancurkan riba, suburkan sadakah. Nah, ibu-ibu bundo kanduang kasadonyo, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, urang panggalak jago lalok. Kok lapa kami tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Ambam puruak aluang bunian, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang ibu-ibu batinggang, satitiak minyak di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sapangkalannyo. Kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo, kok tamakan di raso nasi, 4 tahun ilang lapa jo kanyang. Itulah ibu-ibu ko, Pak. Jadi, apak paliaro se ibu-ibu ko yo, Pak. Jasonyo banyak ka awak. Iya kan? Ma nan aluih kuku tangan ibu-ibu jo awak. Kalau apak-apak nan ka parak, alai samo tu mah. Tapi kalau apak nan karajo di kantua, kasa tangan ibu-ibu lai. Bab itu, nyo manggiliang lado, marameh karambia, mangutia bawang, iya kan? Banyak karajonyo. Nah, paginyo mancuci baju, ya kan? Kemudian tangah hari malipek baju, lah sore beko manggosok baju. Banyak karajo ibu-ibu ko, Pak. Ndak tempo-temponyo. Lai tadanga dek apak tu? Ha, tu. Tu ko jan berang-berang ka ibu-ibu ko. Jan bongih. Jan bongih-bongih ka inyo. Karajonyo ndak bakaputusan, walaupun ndak nampak, tapi ndak pernah berhenti. Ah, itulah karajo ibu-ibu nan kito sabuik di Minangkabau, bundo. Bu, ibu sandiri lai tahu mangko disabuik bundo kanduang? Lai tahu ibu? Kalau lai, laian, kalau indak, indakan, jan naniang tu. Lai atau indak? Ha, ambo tunjuakan. Ibu mangko dinamoan bundo kanduang, sabab ibu nan manganduang. Nan gadang paruik banyak laki-laki sarupo ambo ko ge, tapi indak manganduang doh. Namonyo Sutan Saripado, tinggi paruik dari dado. Ha, tu. Karano, kama pai, dijamu urang makan. Tadi kami makan 3.30 baru. Iya kan? Tibo siko sudah salat magrib, kecek panitia, awak makan, Ustaz. Kama ka dimasuakan lai? Iya kan? Sudah mangaji, beko kok ka makan, yo makan saketek. Sabab itu, awak lah bergerak baliak. Lah olahraga baliak sarupo iko ko. Iya kan? Nah. Nan kaduo, makan ka makan ko bareh maha kini. Iya kan? Ambo barencana, Pak, iya kan? Ndak ka makan doh lai, manga, diminum se aia ko. Sabab bareh maha. Aia diminum lai kanyang awak, Ustaz, cubolah kanyang awak dinyo. Kanyang, labiah-labiah ginjal awak barasiah dinyo. Kalau makan tu banyak rusak ginjal awak, patai, jariang. Tapi kalau aia se diminum, ndak baa. Ya kan? Bu! Jadi, Ristawardi pernah lalok di kanduangan ibu-ibu 9 bulan 10 hari. Presiden, sia sajo presidennyo, pernah lalok dalam rahim ibu-ibu 9 bulan 10 hari. Kiai, ustad, tuan guru pernah lalok di paruik ibu-ibu salamo 9 bulan 10 hari. Mangko ibu-ibu disabuik bundo kanduang. Bu, kutiko ibu manganduang tu, taraso nak kalau anak tu lah diagiah angok manggarik-gariknyo? Lai? Taraso ndak anak manggarik dalam kanduang tu? Lai kan? Ha. Nan mulai-mulai bafungsi setelahnyo diagiah angok, aponyo? Apo nan diaktifkan Allah lu, walaupun nyo alun lahia? Jadi, bayi kalau lah diagiah angok dalam kanduangan, Bapak Ibu, nan bafungsi dulu pandangarannyo, talingonyo. Mako, kalau istri manganduang, apak jan badendang, ibu jan badendang, baco Al-Quran. Sabab nyo danga di anak dalam kanduangan tu. Kalau awak suko badendang, jadi padendang lo anak tu nanti. Mangko ibu-ibu muda yang akan hamil lagi, ketika ananda hamil, bacalah Al-Quran. Talingonyo nan mulai mandanga dulu. Nyo makan malalui a tu, Pak Ustaz? Malalui plasenta. Itu mangkonyo urang lah malahian anak tu ado nan dipotong dek bidan tu, ah. Ado? Iyo ado? Di kampuang namonyo tali pusek. Ah, itu yang terhubung kepada ibunya. Makanan yang dimakan oleh ibunya dapat diserap oleh anaknya. Minuman yang diminum oleh ibunya dapat diserap. Kalau makanan nan nyo makan tadi, pitih pambalinyo, pitih korupsi dari suaminyo, kiro-kiro lai sehat makanan nan masuak ka anak tadi? Indak, Bapak-bapak, Ibu. Atau angko banyak tingkah anak kini, Pak. Labiah-labiah urang nan suko korupsi tu, Pak. Anaknyo nyo sekolah ka Amerika, kiro indak kuliah doh, sinan nyo manggaleh narkoba. Karano anaknyo tu tumbuah, badannyo tu dari makanan nan haram. Dikarajonyo nan haram-haram lo. Ayahnyo lah arok nyo S3, S2 di lua nagari, kironyo nyo agen narkoba. Jadi, sagalo karajo buruak nan awak karajoan, kok indak ka awak bakehnyo, Pak, ka anak. Picayolah tu. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Sesuatu yang baik engkau kerjakan, maka yang baik itu akan kembali kepadamu. Yang buruk kamu kerjakan, juga akan buruk dikembalikan oleh Allah. Jadi, hati-hatilah bapak-bapak muda nan masih produktif, nan istri masih bisa ka hamil, carilah makanan nan halal. Mandapekan makanan tu pambalinyo jo pitih nan halal. Ha, tu. Ado lo urang, "Ambo kan ndak maagian dagiang babi jo dagiang anjiang ka anak ambo." Iyo indak. Ndak ado awak ko urang Islam ko nan ka maagiah makan anak jo dagiang babi, Pak. Tapi pitih korupsi ado ndak? Ado. Iya kan? Pitih korupsi ado. Nyo agian dek bapaknyo untuak balanjo istrinyo. Istrinyo beko bali makanan nyo agiah ka anaknyo. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, karena semakin berat kita banyak berbuat kesalahan, semakin payah prosesnya di akhirat nanti. Iya kan? Makin payah awak maadok-i akhirat tu. Yang bisa memutuskan masalah hanya Allah sendiri. Kini kito lah diagiah tahu, dibaco satiok salat, "Maliki yaumiddin." Jadi di akhirat tu ndak ado camat, ndak ado wali nagari nanti lah, Pak. Nan maurus akhirat tu Allah sajo. Kalau di dunia ko, manusia kan jadi khalifah untuk manyambuang pekerjaan Allah di dunia. Iya kan? Jambatan, rumah, gedung sekolah, sia nan mambuek? Manusia, Pak, dengan ilmu yang diberi Allah. Tapi seluruh bangunan di akhirat, aturan di akhirat, ndak ado awak nanti lai. Apak nan masuak sarugo jo ibu, sanang di dalam tu. Ya kan? Ndak ado diagiah karajo lai. Salat se apak ndak disuruah di sarugo tu nanti lai, Pak. Ndak ado disuruah salat lai. Awak sinan ndak ado batanam lai, tapi manyabik panjang se. Manuai panjang se, manyemai nggak ada. Bu, ibu masuak sarugo nanti wajah ibu samo jo anak gadih umua 19 tahun. Gigi ibu nan lah habih tu nyo ganti dek Allah jo gigi aluih-aluih baliak. Muko ibu nan lah bantuak taruang bauwok kini dek lah gaek, nanti di sarugo tagang baliak, wajah ibu tu 19 tahun. Tinggi ibu 50 meter, kulik putiah sarupo Siti Hawa. Ndak ado urang nan itam, urang negro tu asa masuak sarugo nanti, Pak, putiah. Ha. Jadi nan itam-itam kaliang kini ko saba sajolah. Nanti asa masuak sarugo putiah. Ada satu lagi yang aneh. Makanan lamak-lamak di sarugo tu, tapi awak ndak buang aia. Kalau di dunia ko cak itu, Pak, makanan lamak-lamak dimakan taruih, ndak buang aia. Paliang-paliang 10 hari, Pak, baurusan apak jo dokter. Tapi kalau di akhirat, kama painyo makanan nan tidak baguno di badan, diolah oleh Allah jadi keringat. Di kampuang ambo di Baso, paluah namonyo. Siko ah. Lai paluah yo. Ha. Paluah nan diolah dek Allah tu kalua di kulik ko ah. Baunnyo baun parfum kasturi. Ya Allah, kalau kini kan baun kambiang paluah awak. Labiah-labiah kalau ndak diagiah katiak Rexona. Iya kan? Ah, baun kambiang. Tapi di sarugo nanti baun parfum kasturi. Kalau buang aia lo urang di sarugo tu, Pak, tu ado lo urang tukang barasiahan. Apa karajo jo urang di sarugo tu? Urang di sarugo tu ndak karajo lai. Bu, ibu nan paliang kayo tingga di Gunuang Malintang ko, apo nan ibu lapisi jo ameh? Paliang-paliang cincin. Dek ibu banyak pitih, di urang sameh, di ibu limo aleh ameh. Paliang-paliang galang, galang urang duo ameh, abiuk dek banyak pitih, ibu bali 200 ameh, sahinggo ibu pai baralek lah teliang tu. Galang barek bana. Iya kan? Ndak tamuek di tangan lai, diagiah kaki galang ameh. Kan itu paliang-paliang tu nyo. Kalau kaluang ndak mungkin jo bakaluang padusi kini lai. Antah ko ndak bajilbabnyo. Sabab kaluang tu ka takuruang dalam jilbab. Nanti di sarugo, Bu, cerek, di kampuang ambo kumbuak namonyo, piriang, pinggan, cipie, galeh, cangkie, meja makan, tampek tidua, sadonyo dibuek dek Allah dari ameh. Bara kahebatnyo ibu di sarugo nanti tu. Ameh sadonyo. Piriang, cangkia, galeh, dipan. Lai ndak nyo rampok dek urang maliang tu, Ustaz? Urang maliang lah di narako sadonyo, ndak ado dua lai. Ndak bisa kalua lai. Ndak ado urang jahek lai, lah masuak narako sadonyo. Bara ka amannyo masuak sarugo tu. Iya kan? Apak-apak bara tinggi, Pak? 60 meter. Kulik putiah, awak samo mudo se jo Nabi Adam, samo mudo se jo ayah awak, samo mudo se jo anak awak. Indak gaek-gaek lai tu. Sarupo itu se taruih salamo-lamonyo. Ah, makonyo kito nan laki-laki diistimewaan lo dek Allah, dek awak mudo se taruih. Kalau mudo tu ndak ado awak tengkak asam urat ke doh. Dek batuak sarupo ambo kini ko, ah. Sakik pinggang, ndak ado doh. Adek apak sehat, awak mudo se, istri apak masuak sarugo, apak iyo lo. Karano apak mudo, apak kuaik lahia batin, nyo agiah apak bini 10 lai dek Allah, namonyo hurun ain. Urang tuo-tuo manyabuik bidodari. 10 masiang-masiang awak tu. Lai ndak berang istri awak tu, Ustaz? Itulah sarugo, Bu. Di sana itu ilang iri, ilang dengki. Urang salaman salama, mengucapkan salam. Karena di sorga itu orang bercahaya, ndak ada lagi wajah-wajah iblis. Adolah nan batanyo, kami nan padusi ko, lai diagiah lo bidadara, Ustaz? Kalau suami ibu masuak narako, ibu masuak sarugo. Iya kan? Ah, itu suami ibu dicarian di sarugo tu bidadara. Tapi ciek jo nyo. Kalau 10, balang anak ibu dinyo. Samo jo anak anjiang. Caliaklah anjiang batino, kan banyak lakinyo. Ai ibu tanyoan ka anjiang ko, nama apaknyo ko ajo. Lai bisa anjiang tu manunjuakan nama nan bapak anaknyo nan banyak tu? Ndak bisa. Itu akibatnyo kalau balaki banyak. Tapi kalau suami awak maningga di dunia ko, lah sampai idah, awak mudo jo baru, buliah balaki baliak. Nan tak buliah tu mamakai laki sakali 10. Ndak buliah. Jadi, kalau ditanya orang, "Ibu, Bu," "Ya," kecek ibu. "Mana ibu yang sayang kepada suami dan Allah?" Jawabannya menurut saya yang agak tepat, saya lebih sayang kepada Allah dengan tidak mengurangi sayang kepada suami saya. Saya lebih sayang kepada Allah dengan tidak mengurangi sayang kepada istri saya. Lebih ka Allah, indak kurang ka istri. Rasonyo agak tapek jawabannyo itu. Kalau dikecekan sayang ka Allah, kok ndak terbukti beko? Abih itu sajo jawabnyo, lebih ka Allah, ndak kurang ka pasangan iduik awak. Bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi amal utama yang akan diperiksa setelah kita dikeluarkan dari kubur adalah amalan salat. Pak, kutiko masih Pak Soeharto presiden, itu Presiden Amerika Clinton. A nan kecek Clinton ko ka anak sekolah di Jakarta. Ambo dulu sekolah SMP, Pak Presiden ang lah Pak Harto ko jo mah. Kini lah jadi presiden lo ambo, inyo jo presiden baru. Ya kan? Itu hebatnyo Pak Harto tu, Pak. Bisa jadi presiden 32 tahun. Tapi nagari aman dinyo. Iya kan? Harga stabil, ado menterinyo nan maumuman tiok sanjo di TV. Lai takana dek Apak? Namonyo Pak Harmoko. Arago bawang sakilo sakian, arago sipadeh sakian. Nyo umuman di Harmoko tu, Pak. Sahinggo urang manggaleh ndak bisa mempermainkan harga. Tu kalabiahan Pak Harto dulu. Walaupun nyo diktator, ya kan? Ha, tapi sadonyo stabilnyo. Dolar tatap 2.500, 32 tahun. Kini dolar ko, Pak, saminik, sadatiak barubah. Macam itu. Iya kan? Jadi, sabananyo lah ndak ado Pak Harto ko kini lai, banyak lo urang mambuek status, "Semenjak engkau ndak ada, bapakku, negeri ini telah kacau." Ado lo dikecekannyo diktator. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi, para jamaah, kaum muslimin yang saya muliakan, di dalam kehidupan kita di dunia ini, kita tidak akan pernah menemui kebahagiaan yang sebenarnya di dunia. Kenapa? Karena di dunia ini penuh dengan ujian. Belum tempat tinggal yang sebenarnya. Kalau masuk sarugo nanti, baru ndak ado ujian. Ndak ado utan tabaka ka sinan lai tu doh, Pak. Ari paneh babulan-bulan tu tabaka utan, tabaka kota Payakumbuah, ndak ado nanti tu. Iya kan? Karena yang mengurus semuanya Allah. Kalau dunia ko awak kan nan dipicayo dek Allah. Maurus dunia ko bak kato awak masiang-masiang se mah. Kini batanyo ambo ka apak nan parokok. Buliah ndak dibuang puntuang rokok di tampek bauduak? Jawablah, buliah ndak? Ndak. Tapi masih banyak urang parokok cako itu, Pak. Baa mangko ndak dipadamkan ka masuak itu dulu? Iya kan? Tempat berwuduk itu sekarang harus bersih. Ado urang barat, Pak, jadi mualaf. Nyo bakawan jo urang awak. Nyo baolah ka tampeknyo di urang awak ko. Kiro musajik di tampek itu tu indak barasiah tampek bauduaknyo. Ah, kecek mualaf ko. Iyo lai sabana Islam urang siko ko, kecek. Nah. Iya kan? Nah. Kalau lah barasiah tampek uduak awak sarupo itu, Pak, karena kalau apak pakai sendal ka mamijak tampek bauduak tu, tinggaan sendal capek. Walaupun ndak ado diagiah tahu sinan, sendal sampai di sini. Mangarati se awak lai. Kalau dibawo sendalnyo baluluak, kumuah lo nyo baliak. Kalau dibawo rokok, tu awak buang aia gadang di WC tu. Maisok jo dalam WC tu, duo racun dapek. Racun rokok, racun cirik. Sabab awak kan mairuik tu. Di WC tu, Pak, harus dipokok iduang jo tisu, ndak jo tapu tangan. Sabab malantun baun kotoran tu ka ateh baliak. Atau Pak maisok lah di dalam. Ayo. Kadang-kadang urang lah S2, Pak, pandi ajo. Maisok jo dalam WC. Ambo pernah tu, Pak, urang lah S2, kalau tinggi sekolahnyo, marokok dalam WC. Kan babaliak pandi nyo baliak tu. Pak. Oh, Pak. Ado pernah ditanyo dek urang parokok ko ka Ustaz Abdul Samad. "Ustaz, yo, ado ndak rokok di sarugo?" Kami tu nan payah mah. Kok ndak ado rokok di sarugo tu nanti? Kami lah tabiaso marokok. Apa jawab Ustaz Samad? Dia baca surat Fussilat. "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum." Apa yang engkau inginkan di sorga itu diberi. Apa yang engkau minta, diagiah. Tapi apak maiduikan api rokok ko, tapaso batandang ka narako je. Ah, kecek urang nan parokok ko, ai, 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 kecek. Jadi, nan aratinyo bana, di sarugo ndak ado, kalau ado rokok di sarugo tu ado lo asbak. Sia tukang barasiahan. Di sinan urang ndak karajo lai. Jadi, supayo jan tagamang apak nan parokok, rancak baranti sajak kini. Jan tagamang di sarugo nanti. Tapi, kalau apak ingin masuak narako, isok sudah taruih. Isok lah taruih. Sabab mudah nanti manyalainyo di narako tu. Indak na ado api-api awak pakai minyak, ado bituan se ka api narako tu. Tak misuak lo liak. Tapi kiro-kiro, lai ka taraso lamak rokok di narako tu? Apinyo sajo 100.000 kali labiah angek dari api nan ado di dunia. Ya kan? Hancur lebur, tapi diciptakan lagi. "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha." Setelah hangus kulit, tulang, daging mereka, diciptakan kulit yang baru, "liyazuqul azab," supaya terasa azab. Jadi, a nan ka kito lakukan, ibu-ibu dan bapak-bapak, salamo iduik di dunia ko, kalau ada bapak dan ibu yang belum terbiasa juga sampai sekarang salat subuh berjamaah di masjid, datanglah besok pagi. Salat sunat, Pak, sabalun subuh tu duo rakaat, Pak. Nilai pahalanya lebih tinggi dari dunia dan segala isinya. Tu kecek Nabi. Ah, jadi kan banyak kauntuangannyo kalau awak salat subuh ka masjid. Nan kaduo, ibu-ibu muda. Ambo danga di Padang, ibu-ibu muda ko, manjago anak-anaknyo, "Jago le nak, talaik sakolah biko." Itu rato-rato urang jago anak, Pak. Coba bangunkan anak itu hari akan subuh. Ikut dia salat subuh berjamaah dengan kita. Lai mungkin nyo talaik sekolah? Indak. Jadi, kedisiplinan manjago waktu salat itu menghidupkan disiplin-disiplin yang lain. Kalau awak jago salat subuh, lai ka mungkin talaik awak bakarajo? Indak. Nan jadi masalah, urang talaik-talaik kanai berang di induak samangnyo pagi tu, Pak. A sababnyo, sudah mangaji sarupo iko ko, hanyo duduak ka lapau baliak, badomino malakik ko duo. Iya kan? Atau takalok subuh, talaik karajo. Kini urang manekan jo ampu jari ko lai, Pak, ndak bisa mangicuah lai. Kok nak mangicuah jo, karek jari ko kiriman ka kawan. Iya kan? Nyo akai di urang kini. Jadi disiplin dalam salat, semuanya kita tidak akan telat. Iya kan? Ndak ka talaik karajo, ndak ka talaik sekolah, ndak ka talaik kuliah, ndak ka talaik. Jadi, apa yang diperintah Allah itu sebenarnya kebaikan untuk kita. Baa mangko sujuik terakhir awak disuruah lamo-lamo dek Allah kalau salat sorang? Kalau jadi imam, jan, Pak. Apak jadi imam salat, sujuik terakhir, apak lamo-lamo sujuik mambaco doa sadonyo. Ah, kecek jamaah, lai ndak mati imam ko, lamo bana. Kenapa kita disuruh sujud lama-lama? Karena di puncak ini, Bapak Ibu, ada saraf, ujung saraf yang tidak sampai dipompakan darah oleh jantung ke sana. Dek tingginyo. Jadi, darah ko kan dipompaan dek jantuang sampai ka utak. Iya kan? Ado saraf ciek di ateh, ndak sampai oksigen ka sinan. Maka kita disuruh sujud lama-lama oleh Allah. Ketika sujud lama-lama itulah darah sampai ke ujung saraf yang tidak pernah sampai kalau kita berdiri. A, bara kauntuangan salat tu, Pak. Tu mangko urang salat tu sehat. Karano jiwanyo sanang, mangko sanang, nyo bahubuangan jo Allah taruih. Ihdinas siratal mustaqim. Kutiko nyo duduak antaro duo sujuik, bara rancak doanyo tu, Pak. Rabbighfirli, ampunkan ambo, ya Allah. Warhamni, kasiahi ambo, ya Allah. Wajburni, tutuik aib ambo, ya Allah. Warzuqni, agiah ambo rasaki, ya Allah. Wahdini, tunjuaki ambo, ya Allah. Wa'afini, maafkan ambo, ya Allah. Wa'fu anni, sehatkan ambo. Urang ndak salat pabilo mambaco itu, Pak. Pabilo nyo baco itu? Kok nyo baco nah di lua salat, ndak ditarimo. Sabab salat tu, kata Nabi, "Sallu kama raaitumuni usalli." Kan ado lo urang kini, Pak, nyo mampalajari kajian khusus tertentu. Ya kan? Kalau lai ndak lupo awak jo Allah tu, ndak paralu rukuak tagak doh. Itu ndak betul ajaran yang seperti itu. Nabi nan dijamin masuk sarugo, rukuak sujuiknyo salat. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ndak paralu awak salat rukuak tagak tu, nan jaleh jiwa awak taubuang jo Allah. Kalau ado guru maaja itu, Pak, jan baguru lo jo urang tu lai. Itu inyo mambawo awak ka jalan sasek. Bu, lah jalan kotak infak tadi? Lai baisi? Buliah ambo batanyo, cek? Baa bedanyo infak jo sadakah? Nyo pitih jo kalua mah. A bedanyo? Kalau sadakah indak bapitih nah, awak bisa jo basadakah. Manga? Senyum. Nabi ngecek, "Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadakah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Jadi awak kalau sampilik kariang basidakah jo pitih, galak se pabanyak. Tapi jan galak-galak surang di tampek nan langang. Kalau infak, nan masuak ka tidiang nan dietong kini tu, tu infak namonyo. Kan jalan tadi kan? Jan galak se ka kotak jalan tu. Ndak baisinyo. Ambo tu nampak dek ambo kotak tu jalan tadi, ambo karuak dompet, dek lai ado. Iya kan? Sabab itu harus diisi. Nyo kotak infak. Ndak buliah galak se ka kotak tu, ndak isinyo. Lamo-lamo galak malakik pagi. Lai isinyo? Ndak. Jadi asa lalu di muko apak kotak infak tu, 1.000 lai ka jadi isi jo kotak tu. Mangko pai ka musajik ko, iya kan? Paralu jo pitih agak 1.000 sabansek-bansek awak. Iya kan? Supayo awak sato bainfak. Bab itu. Di sinan tu diisian lo dek pangurus je. Infak subuah. Ba mangko diingekan, tu dari Nabi tu. Ba mangko bainfak awak subuah, baiko waktu duha awak kok mati. Awak lah bainfak subuah. Ah, itu gunonyo awak bainfak subuah. Baiko tangah hari kok mati, datang malam ko bainfak malam, baisuak subuah kok mati. Jadi asa ado pitih, Pak, masuak ka musajik, kotak infak tu isi, jan galak se ka kotak tu. Nan ka baruntuang apak ndak den, ha. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak ibu. Sabab kotaknyo latakan sinan nah. Jaleh bana kutiko masuak mah. Antah kok lah rabun siang. Iya kan? Ndak nampak tu dah. Tapi urang rabun ko banyak atinyo nan tarang, Pak. Urang tarang mato, atinyo nan buto. Nah, itu banyak tabaliak-baliak tu. Bu, ada suatu cerita, yang cerita ini merupakan untuk mendekatkan kita kepada Allah. Kalau awak bainfak tadi sacaro logika, pitih awak ado 50.000, diinfakan 25.000, bara tingga lai? Logikanyo baitu, Pak. Bakurang pitih awak tu batambah? Bakurang lah. Nyo 50 tingga 25 lai. Kurang. Itu manuruik logika. Tapi cubo apak rasoan 3 hari, 4 hari sudah bainfak. Tanpa Bapak ketahui, sudah diganti oleh Allah berlipat ganda. Yang pintunya kita tidak tahu. Ambo lah acok nan marasoan itu, Pak. Lah acok, indak sakali-sakali doh. Jadinyo sasuai. Kalau awak diagiah urang, terima kasih. Iyo. Prakteknyo, ah, tu, terima kasih kembali. Ditarimo, dikasih baliak. Jan dilantak se sorang. Sudah diterima tu, dikasih sebagian. Untuk apa? Untuk jalan Allah. Musajik lah rancak, Ustaz. Ado rumah tahfiz. Ado panti asuhan. Banyak lagi yang akan menerima infak. Balasannyo ndak tangguang-tangguang doh, Bu. Ali bin Abi Thalib, bininyo sakik. A nan taragak, Diak, buah korma mudo, Bang. Painyo ka pasa, basuo buah korma ko, balinyo ndak bisa diago, 1 rial. Dipareso dompet, kiro karatu namo se adonyo, ndak ado pitih. Pai pulang baliak, nyo suruah dek bininyo manjua kain bekas. Ambo taragak na jo Dali mudo tu, jualah kain bekas ko ah, pambali. Dijua kain bekas ko sarial lo dibali urang. Dapeklah nyo bali buah kurma tadi. Tapi baitu nyo ka mambao pulang, alun 10 meter nyo bajalan, ado basuo urang gaek, batuak darah, angoknyo sasak, darah nan kalua tu busuak. Nak, banyak urang lalu kamari tadi, tapi ndak ado nan namuah mambantu ambo doh. Bantu apak yo, Nak, mungkin darah nan kalua ko busuak, jajok urang mancaliak. Ali ni karena orang taat, Pak. Didikan Rasulullah, nyo duduakan apak tu. Nyo barasiahan darah jo nanah tu. Nyo tahan se busuak. Sakik apak, Pak? Ambo sakik paru-paru lah manahun. Lai baubek apak jo a ka barubek ambo bansaik. Ndak ado pitih ka pai barubek. Jadi sakik ko ndak baubek-ubek doh. Lai makan apak, Pak? Lah 10 hari ndak makan. Itulah tambah lamah badan ko. A nan ka lamak di apak, Pak? Buah korma mudo, Nak. Lai ado di Ali? Lai, mungkin nampak dek urang gaek ko tadi. Cieknyo, kain nan bajua, bini taragak jo itu. Apa caronyo, Pak? Mandoa Ali ko, "Ya Allah, Engkau tahu, istri saya memang sakit keras, tapi dia muda. Orang tua ini sakit keras, lanjut usia, dia sudah uzur. Ya Allah, izinkan saya membagi ini, dan sepotong saya berikan untuk orang tua ini, sepotong untuk istri saya." Nyo karek dek Ali, nyo mandoa, "Sehatkanlah apak ko, ya Allah." Nyo makan dek gaek ko, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka. Nyo baco doa tu, nyo makan. Indak kalua darah lai doh, Pak. Lah hebat, lah lancar napasnyo. "Tarimo kasih yo, Nak, jadi ubek di ambo." Ah, katonyo, pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Nah, itu ndak doa tu doh, Pak, tu pantun mah. Barasonyo, Pak. Deh, tarimo kasih, Nak. Jadi ubek di apak rasonyo. Lapang angok apak. Tarimo kasih yo, Nak. Mudah-mudahan engkau disayangi oleh Allah. Lai ka talok dek apak bajalan, Pak? Insya Allah, Nak. Istri ambo sakik lo di rumah, Pak. Ambo pulang lo yo, ambo tinggaan apak. Ndak baa doh, Nak. Tapi supayo kuaik tulang apak, tinggalah nan sakarek tu lai. Ya. Kalau awak Ali, bah. Kalau awak Ali, mati se lah apak lai jo. Iko bini den sakik lah mah. Lah den agiah sakarek, apak mintak jo ciek lai. Iya kan? Tapi itu Ali, Pak, urang taat. Ya Allah, rasanya ini saya tinggalkan saja untuk orang tua ini. Terimalah, ya Allah. Saya percaya, Memang istri saya sakit. Saya percaya, ya Allah, Engkau akan membantu saya dengan cara lain." Iya kan? Akhirnyo, Pak, nyo agiahan nan gaek tu. Nyo makan dek gaek ko, Bu, Pak. Baitu nyo makan, lansuang talok lari dinyo. Nyo ndak ado tarimo kasih lai, cigin se nyo lai. Ali berdoa, "Ya Allah, hanya dengan sebuah korma muda, orang tua yang sakit ini sudah Engkau sembuhkan, ya Allah. Istri saya sakit pula di rumah, yang akan saya bawa ndak ada lagi. Tapi saya yakin Engkau akan membantu saya, ya Allah." Tagontai-gontai se lah langkah Ali ko manuju pulang. Ba namonyo tuan nan ati ko bakato-kato jo, a jawab ka bini beko. Iya kan? Kok dapek bini bacilalek di bibia, bijak, lah jaleh kain nan jua kalera tu, ndak ado nan bao pulang. Untuang sajo bininyo anak Rasulullah. Anak Rasulullah, Ali tibo di laman, istrinyo tu lah duduak di kurisi di teras rumah. Mukonyo lah pakai badak Avon, harum. Wajahnyo lah berseri, ndak sakik lai. Inyo lah mangecek dulu, "Bang, ambo bangga punyo suami sarupo abang. Dalam miskin bisa mambantu urang lain, istri sakik lo. Urang nan uda bantu, nan batuak darah tu, itu bukan manusia, kata ayah." Ayah tu sia? Rasulullah. "Itu malaikat yang menguji abang. Abang lulus, Bang. Nyo ka lari tadi, Bang." "Iyo." "Ka ma nyo?" "Nyo ka rumah awak, Bang." "Manga?" "Mambao ubek untuak ambo." "A ubeknyo?" "Korma mudo." "Alhamdulillah, Bang, saya berdoa kepada Allah, setelah meminum obat itu, aia karambia mudo ko, sehat batua." "Bang, ado oleh-oleh untuak abang. Talatak di ateh meja di rumah. Babungkuih jo sapu tangan. Nyo tinggaan dek malaikat tu untuak abang." "Apo isinyo, Diak?" "Ndak tahu awak doh, Bang." "Bang ko ndak dicaliak?" "Badoso ambo mancaliak, sabab katonyo untuak abang." A bara lo jujur bininyo tu, Pak. Kok bini apak lah nyo kakeh malaikat apak tibo tu. Akhironyo 10 buah kurma, tu balasannyo. Bapak Ibu yang mengeluarkan infak tadi untuk kesejahteraan masjid kita, diganti rezekinya oleh Allah kembali dengan rezeki yang berlipat ganda. Amin, ya Rabbal Alamin. Ini ibu-ibu, bapak-bapak, mudah-mudahan Allah mampatamuan awak baliak. Kok indak batamu di Gunuang Malintang ko, ya Allah, patamuanlah ambo jo jamaah ko dalam sarugo, ya Allah. Jamaah ko rajin, walaupun ari ujan nyo datang jo, ya Allah. Nan masuak ka dalamnyo ado nan sadang lalok ka mandanga kaji, ya Allah. Masuaknyo nyo ka sarugo, ya Allah. Barana doa ambo lai tu, ah. Ya Allah, masuaklah kami ka sarugo sadonyo. Amin. Buliah ambo bapantun ciek? Kama latak jalan ka Guguak? Dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ibu-ibu ka masuak, sinan lo ibu-ibu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, pailah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.